Rebase sugulased, kaanekangutaja, sisusööja ja põhjanoolija. Rebane istus uhkesti hundi seljas, laulis ja keerutas kihvu. Hunt aga hakkas väsima. Kas kodu paistab? Küsis hunt tohates. Ei paista, onukene, sörgi aga rahuga edasi. Jälle möödus tükk aega, jälle küsis hunt. Kas kodu on veel kaugel? Kaugel, vennas. Hundi jalad hakkasid nõrgaks muutuma. Kus sa, vennas, praegu elad? Küsis hunt. Siinpool sood ja sealpool sood, paremat kätt kändu, pahemat kätt kändu. Kas sa ei ela enam kuusejuurika all päris, väsinud hunt? Oh, vennas, sealt ma ammu ära. Lase aga edasi, küll ma ütlen, õpetas Reinu Vader. Hunt aga oli nii väsinud, et vaevalt suutis jalga jala ette tõsta. Kuule, vennas, algas hunt, ma viin su parem enese juurde, puhkame seal pisut, ehk saad homme ise edasi minna. Ei tea, onu, irvitas Rebane, ehk olen sulle tüliks. Mis nüüd tüliks või midagi, arvas hunt, aga eks pea läbi ajama ja viis Rebase enese juurde. Vaevalt oli Rebane hundi tuppa astunud, kui ta ahju peale ronis, pikali heitis ja ohkas. Küll aga pea valutab, lõhki tahab minna. Ja jäi varsti magama. Hunt vaene istus kaua Rebase juures, ahju äärel ja valvas teist. Unest polnud juttugi, sest katki kistud saba valutas, mis hirmus. Teisel hommikul, kui Rebane ärkas, oli hunt ka uinakusse langenud. Rebane tundis kõhu kangesti tühja olevat. Kui ta hunti nägi magavat, hakkas ta suure häälega oigama. Luukesed, kondikesed, kondiotsakesed. Hunt ärkas ja küsis ehmunult. Mis on, vennas? Kas sul juhtub olema natuke värsket põrssarasva? Ma määriksin oma valutavat otsa esist, küll aga lõhub. Pole, kaebas hunt. Siis katsu ehk saad. Jookse külasse, küsi sealt, ehk saad. Kas miski muu ei aita? Ei aita, see on tuttav asi, vastas Rebane. Hundil ei jäänud muud nõu üle, kui minna. Seda aega tarvitas Reinu Vader oma kasuks. Kobis ahju pealt maha ja hakkas mööda hundi koobast nuuskima. Ehk saab kuskilt midagi suu pärast. Nuuskis kõik nurgad ja urkad läbi, ei leidnud mitte midagi. Viimati ometi juhtus õuest ühest salaurkast pütitäie sulatatud rasva leidma. Ohoo, naeris Rebane, vaata mul viguurit, mis temal kõik tagavaraks ei ole. Kangutas kaane pealt ära ja võttis paar suutäit nälja kustutamiseks, hakkas aga kartma ja surus kaane jälle kinni. Ise ronis ahju peale ja mõtles, kuidas ta rasva ilma hundi teadmata saaks ära süüa. Alles õhtuks tuli hunt koju ja põrsas suus. Kas hing ikka veel sees? Küsis hunt koopasse tulles ja põrsast maha pannes. Ära päri, terve päev olin hirmul, et hing läheb, aga kuidas sinu käsi käis? Ise vaatas põrssa peale ja suu jooksis vett. Hunt jutustas, kuidas ta päev otsa lauda taga varitsenud, viimaks leidnud paraja silmapilgu, kui perenaine laudaukse lahti jätnud, tormanud ta sisse ja jooksnud põrssaga metsa, põrsas pistnud karjuma, koerad jooksnud järele ja kuidas ta viimaks ometi jõudnud eest ära joosta. Rebase süda põksus rõõmu pärast ja ta hakkas hunti õpetama, kuidas põrsast peab puhastama, paksema tüki temale pea määrimiseks jätma, tule ahju panema, et kumm soojemaks läheks ja rasv paremini haavadesse imbuks. Nii hunt ka tegi.
andis parema seljatüki ja reied rebasele pead määrida, aga enesele võttis pea, esipoole ja küljakondid. Rebane aga ei mõelnudki pea määrimise peale. Kui hunt ahju kütma hakkas, sõi rebane rahuga põrsapäkki ja rõõmustas oma õnne üle, mis talle oli osaks saanud. Teisel päeval palus rebane hunti, et see jälle läheks saagile. Ta tundvat suurt kergendust, aga soovitas, et hunt muretseks nüüd lamba talle rasva. Hunt läks ja tuli õhtul lamba tallega tagasi. Talleliha tundus rebasele natukene lahja ja kui öö jõudis, mõtles ta, kuidas jälle pääseda rasvapüti kallale. Kopp, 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 koputas ta sabaga ahjukummi pihta. Kes seal koputab, küsis unine hunt. Ei keegi, seletas rebane. Ma kaapisin kirpe, aga tead, minu onupoeg käis täna siin ja kutsus mind oma poja varrudele, olevat teine haige. Eks mine siis, andis hunt nõu, ehk jõuad juba käia. Eks peab katsuma, pole just ka kaugel, luiskas rebane, puges uksest välja ja otse kohe rasvapüti kallale. Natukese aja pärast oli rebane tagasi. Kas käisid, küsis hunt. Kuidas siis? Kas süüa said? Eks natuke ka. Mis lapsele nimeks pandi, päris hunt? Kaanekangutaja, vastas rebane ja ronis ahju peale. Imelik nimi, vastas hunt. Ei saa aru. Küll sa pärastpoole saad, vastas rebane ja peagi norskasid mõlemad. Teisel ööl, kui hundil päeval saagi peale õnne ei olnud, koputas rebane jälle sabaga kummi pihta. Kopp, kopp, kopp. Kes koputab, küsis hunt. Pole midagi, seletas rebane. Mu koib läks vastu seina. Aga kas tead, päeval käis minu lellepoeg siin ja kutsus oma tütre varrudele. Eks mine siis pealegi, ehk jõuad, andis hunt nõu, lootes, et teine saab kõrvalt kõhutäie. Rebane läks ja oli varsti tagasi. Kas käisid? Päris hunt. Käisin küll, olid hädavarrud. Kas süüa anti? Anti küll. Mis lapsele nimeks pandi? Sisusööja, vastas rebane ja ronis ahju peale. Imelik nimi. Ei saa aru. Küll sa varsti aru saad, ütles rebane ja mõlemad uinusid peagi. Jälle oli hundil halb päev. Heidab tühja kõhuga magama ja kuuleb öösel koputamist. Kopp, kopp, kopp. Kes koputab, küsis hunt. Mitte midagi, kõht koliseb, aga kas tead, mu käli käis päeval siin, kutsus varrudele, tahab ruttu teha, toitu vähe. Eks mine aga peale, andis hunt nõu ja rõõmustas, et rebane saab kõrvalt kõhutäie. Rebane läks aga rasvapüti kallale, tegi selle ilusasti tühjaks ja tuli varsti tagasi. Kas käisid varrul, küsis hunt. Miks eb käinud? Aga nii ruttu, arvas hunt. Oh, jälle hädavarrud, laps hädine, katsu, et koju saad. Kas süüa ikka said, päris hunt. Miks eb saanud? Mis lapsele nimeks pandi? Põhjanoolija, vastas rebane ahju peale ronides. Küll on nimelikud nimed, imestas hunt. Kaanekangutaja, sisusööja ja põhjanoolija, ei saa aru. Küll sa varsti aru saad, kiitis rebane ja peagi norskasid mõlemad. Nõnda elas rebane hundi juures mitu head nädalat. Hunt vaene nägi ise nälga, aga kui saaki sai, andis paremad suutäied rebasele. Rebane läks aga hundi juures libedaks ja rammusaks, nagu hästi kerkinud ja kanamunaga silitatud sai. Karv hiilgas otse, kui oleks rasvaga määritud. Ühel päeval, kui hunt oli jälle väljas, lebas rebane ahju peal,
ajas jalgu lakke ja laulis. Oh põlvekest, oh põlvekest, oh põlve põlvekest. Seal avanes uks ja hunt astus sisse. Mis põlvele viga, küsis hunt. Rebane ehmus esiteks natuke, kuid kogus end ja vastas varsti. Ei tea, mis talle täna sisse on läinud, valutab, mis kole, ja hakkas põlvest kinni. Oota, sõber, rääkis hunt. Ma tahan sulle natuke põlve peale määret tuua. Nüüd on kevad käes, nüüd võin kaane lahti kangutada, sisu ära süüa, püütipõhja puhtaks noolida ja põlvele ka peale määrida. Hunt ruttas õue salapeiduurkasse ja pidi vaeseke ehmatuse pärast ära minestama. Pütt lamas küljeli, kaas pealt ära ja sisu söödud. Hundi silmad välkusid vihas. Ah, sa kuri vaim või nii tasutakse head, urises ta, jooksis sisse ja kohe rebasel rinnust kinni. Kuule, onu, kuule, ega sa hulluks ei ole läinud, palus rebane. Hunt aga kisendas, ütle, kes sõi mu rasva ära. Kust mina seda tean, vabandas rebane. Terved päevad olin pikali maas haige, korda 3 käisin pooleks tunniks ära, ei minu hing tea. Ütle aga, kes sõi mu rasva ja mis tähendavad su varrulaste nimed, kärkis hunt. Ise sõid, kes muu pidi sööma, seletas rebane. Ja kui ei usu, siis teeme katset. Laseme päikesepaistele pikali ja vaatame, kelle karvad rasva välja imitsevad, see on rasva söönud ja siis on sul mu varrulaste nimed ka selged. Hunt oli nõus. Mindi õue, lasti pikali kõht vastu päikest ja oodati. Päike paistis nii soojasti, et väsinud hunt uinus kohe norinal magama. Seda oli rebane oodanud. Ta ronis püti juurde, leidis põhja uurdest veel natukene rasva, korjas selle käpa peale ja määris hundi kõhukarvad kokku. Onu ae, tõuse ruttu üles, kisendas rebane. Näed nüüd, kus Võru kael, ise sõid rasva ära ja ajad teise peale. Oma kõht on rasvane, tunnista patt üles. Hunt ärkas unest, pühkis suu puhtaks, mis heast unest oli natuke vesiseks läinud ja vaatas kahtlaselt rasvaga määritud kõhtu. Seda narrimist ei jõudnud hunt enam kannatada. Kargas rebasele kraest kinni, tõstis ta õhku ja siis tagumise jalaga hoogu andes viskas rammusaks söödetud Reinu oma koopast nagu takukoondla välja. Nõnda lõppes hundi ja rebase sõprus.